Uyabona emazwini asixhenxe kukho elalizwe lithi it is finished, kugqikiwe. Elalizwe kahle kahle litsho ukuthini? Utsho ukuthini pha uYesu Kristu xa ithi kugqikiwe? Mamela namhlanje ndizakuxelela. Xa uYesu Kristu phayana ethi kugqikiwe, sogqiba uphume umphefumlo wakhe, kutsho ukuthi the price have been paid, the covenant is sealed, it is done, the promise is kept. Ne? That is why ethi kugqikiwe, kutsho ukuthi the covenant is sealed. Kutsho ukuthini xa kuthiwa the covenant is sealed? Kutsho kanje, xa wamkela uYesu uyakutransforma, because before umamkela usuka kwi-covenants ezithile, ne? Ungahamba uyofunda pha kwi-Hebrews 9 verse 14 and 15 uzokucacisela ukuthi igazi likaYesu, the covenant that is sealed with the blood of the Lord Jesus Christ, isebenza kanjani. Ungayifunda yonke iHebrews 9. So that is why xa ethi it is finished, kutsho ukuthi the covenant is sealed. That is why uzothi xa wamkela uYesu akubonise ukuthi repenta apha, repenta phaya, repenta kule ndawo, because ufuna okokubana anything oyenzayo ibe i-reflection yakhe. Because awukwazi ukuthi uthi wena wamkele uYesu ukwi-covenant that is sealed with his blood, kodwa ube uenza the opposite. You understand? So xa isithi it is finished, kutsho ukuthi the covenant is sealed. That is why uzothi xa umamkela atransforme, ungasabi ngulaa mntu esasimazi. Andithi uyayibona? So wena ukweyiphi covenant? Ne? Ukweyiphi wena covenant? Nazibuzela. Okay. Now, xa ufunda ilizwi uzawuqaphela okokubana uYesu epha emnqamlezweni akuzange kuphuma igazi lodwa emzimbeni wakhe. Kwaphuma igazi, kwaphuma amanzi emzimbeni kaKristu. So there are three witnesses about Jesus Christ: the Spirit, the Holy Spirit, the blood, and the water. That is why uYesu ezokunika i-discernment, uzokwazi ukudiscern ukuthi no man, kule apha kule ndawo abantu abadibene apha hayi ngabantu bakaKristu apha, akekho umoya oyingcwele apha, which means umntu xa engenamoya ingcwele engekho kuKristu, which means akekho kwi-covenant yegazi likaYesu, akekho kulo mnqophiso wegazi likaYesu, ukwenye i-covenant. You understand? So zintathu, there are three witnesses about Christ Jesus. I said the Spirit, the blood, and the water. Apho kungekho khona umoya oyingcwele, yazi ba lo mntu akekho kule covenant kaYesu Kristu, ukomnye umnqophiso esingawazi thina. Okay. Now, asifundeni ku1 John, ne? Okay. Ndifuna ukuniprovela xa ndithi azange kuphume igazi kuphela, kwaphuma namanzi. NguJohn 19 verse 34 ithi, one of the soldiers, however, plunged his spear into Jesus' side
and at once blood and water poured out. Mamela ke, iSpirit ne the Holy Spirit siyasazi andithi ukuthi sisebenzana empilweni yomuntu. Siyasazi Holy Spirit. Siyalazi igazi bangumnqophiso. Then what about the water? Lamanzi wona athethe ukuthini? Okay. Asiyeni phayana ku 1 John 5 from verse 7. Sawuqala verse 7. Asiqaleni ku verse 6. Uthi, the witnesses about Jesus Christ. Jesus Christ is the one who came with the water of his baptism. Anithi ayibamba no? Okay. It and the blood of his death. He came not only with the water, but with both the water and the blood. And the Spirit himself testifies that this is true, because the Spirit is truth. Right? So the Spirit is what? Is truth. The blood is the covenant. The water, the baptism. Hey, I am in fact. Okay. Eating. I send you verse 7. There are 3 witnesses. Then verse 8. The Spirit, the water, and the blood. And all 3 give the same testimony. And it you son Bambi. And this is Quebec. Injalo nje. Okay, sifunde mana aqhubeki uzazifundela wena uqhubeke. So now you understand ukuthi why kufanele ubaptizwe nangamanzi. Ubaptiziwe ngomoya ingcwele. We are baptized by the blood. Kodwa ufana nama ukabaptizwa ngamanzi. Yeah, understand. But akutsho ukuthi uyashoda. You are in a covenant that is sealed with the blood of the Lord Jesus Christ. So niya kahle kahle into benzoyicacisa apha ilandawo ethi it is finished. Ukuthi kahle kahle lalizwi elithi kugqikiwe lithi ukuthini. I hope ukuthi namhlanje ya understand ba elalizwi kahle kahle lithi ukuthini. Xa isithi uYesu it is finished. Kutsho ukuthi the covenant is sealed.